Baadiŋolu, kibaari diwaatoo siita ali la ɲiŋ seenoo to, i ka a fo muŋ ye ko MFTV. Assalamu alaikum. Baadiŋ Mandinkoolu niŋ a kamoyilaalu, atelu muŋ ka n nooma n na ɲiŋ seenoo to, i ka a fo muŋ ye ko MFTV. Ŋa ali kontoŋ baake baake. Bii arjumoo, kibaari dantaŋ bi jaŋ ɲanta muŋ sindi la ali ma. A kibaaroolu ɲiŋ, m be a foloo daameŋ to, wo le mu Gambi diŋo, i ka a fo muŋ ye ko King Sport. Ali ye a loŋ ko ɲiŋ tembo, ate le mu kafoo ɲaatonkoo ti, i ka a fo kafoo muŋ ye ko 3 Years, Gambi diŋo ne mu a ti, bari ɲiŋ tembo a fele Senegal bankoo kaŋ, Dakar saatee kono janto. A naata foɲondiŋolu la janto. Muŋ ne ye a saabu ate ɲiŋ King Sport, muŋ ye a loŋ ko Gambiya diŋo ne mu a ti, kabiriŋ a bi naa foɲondiŋo naŋ, a maŋ taa Gambi, a naata Dakar janto? Ŋa a niŋ alfaa doolu le fanaŋ je, i be kuu jamaa taama kaŋ. A be wo alfaa baalu kono, i ka a fo muŋ ye ko Jalaŋ Bakary Faty. Ate Jalaŋ Bakary Faty faŋo, ɲiŋ tembo ŋa a miira a be juloo to, n niŋ ate le ɲanta kaccaa la fo muŋ si a tinna a si a kuwo ɲiŋ koyindi moolu ye, muŋ ne ye ate ɲiŋ King Sport Gambiya diŋo sii Dakar janto. N na alfaa baa, n ɲe i kamoyi, n ɲe i kontoŋ ko assalamu alaikum. Alena, wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. N na journaliste baa, n si a fo i ye Faal Njaga Yaram, m be i kontoŋ na, m be liiɲoo to. Alhamdulillah, m be lamoyirilaalu fanaŋ bee kontoŋ na. Ŋa i jayi baake hani bii, Modou Fall, ŋa i tentu. I ye kuma le ɲininkaa, important be a la baake, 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 kaatu moo jamaa ye n kili n na numéro to ka n ɲininkaa miŋ mu Musa Kote ti. I ye n naa je nataaloo to, nataaloo miŋ ye a loŋ ko a be siiriŋ, m be siiriŋ, a la musu fuloo be siiriŋ, n na musoo be siiriŋ. Tiiɲanta ɲoo kaŋ jaŋ n na suwo kono, ali ye ate faŋo la diyaamu kaŋo moyi la a ye miŋ fo. Kabiriŋ a naata jaŋ, ŋa buuɲaa niŋ taraŋo miŋ ke a ye, a kontaanita fo a ye a fo Manding Network. Manding Network miŋ ye a loŋ ko ate King Sport, ate le ye wo kafoo ɲiŋ créer. Fa tabarakallah, niŋ i ye a je King Sport, pour ka kumoo sutiyandi doroŋ, Alhaji Moro Suso, a ye miŋ fo ate King Sport la kuwo to, kayitoolu minnu be a bulu, foloo foloo wo mu daliila kiliŋ ti, wo kayitoolu maŋ accordé a ye naa bo naŋ Amérique, a ye taa Gambia. Parce que sartoolu bi jee, mais comme ate ye a bee jaba wo to le, m bi naa wo audio naati la n na ɲiŋ kaccaa koolaa. Yoo, daliila fulanjaŋo fanaŋ wo le mu ɲiŋ ti ko King Sport moo le mu miŋ ye a loŋ ko tooɲaa moo le mu. Moo le mu miŋ ye a loŋ ko a lafita Gambia la, a lafita a la bankoo la. Niŋ i ye a diyaamu kaŋo moyi, i maŋ a loŋ, i si a miira ko tooɲaa tooɲaa a ka minnu attaquer a maŋ lafi i la. King Sport niŋ a ka kaccaa jamaa, jamaa, jamaa le ke wo fannaa la. Hani président miŋ ye a loŋ ko bii wo le mu Adama Barrow ti. King Sport a maŋ moo kiliŋ koŋ Gambia. Ka bo Adama Barrow ka taa Lawyer Ousainou Darboe, Ahmed Mai Fatty ɲolu, ɲinnu bee n niŋ a ke i bee la kuwo kaccaa le. Kiliŋ ti jee a ye miŋ fisiyandi doo ti. Bari komiŋ a naata ke moo ti, moo miŋ ye a loŋ ko a ye too soto, a ka tooɲaa faasaa, fo a naata ke sababoo ti a ye mouvement doo créer ka a fo a ye 3 Years. Maanaam moolu ye a je wo le ɲaama, bari wo 3 Years, n si a fo Gambia bee le ye a créer, Gambia bee le ye a laahidoo taa i niŋ président miŋ be siiriŋ, miŋ mu Adama Barrow ti, ko sanji 3, a niŋ coalition ye wo le laahidoo taa, niŋ wo siita a ye jii. Pour kuma la sutiyaa rek, fa tabarakallah, wo mouvement ɲiŋ, ŋa a je le a ye effort miŋ ke Gambia, moo jamaa funtita, i bulata a noo kaŋ, pour ka kumoo sutiyandi i ye bii Gambia kono. 100 wo 100 niŋ i ye a landi, 100 wo 100 niŋ i ye a konti moolu kono i ye i londi, i si a loŋ 95 walla 92, wolu bee be King Sport faasaa kaŋ ne, a la lafinna kuwo niŋ a miira kuwo kaŋ, feŋ maŋ a saabu a la ke tooɲaa moo ti. A naata a je ka a fo ko mansoo miŋ be siiriŋ bii tiloo to, i la miira kuwolu maŋ tara kiliŋ kunna. Aduŋ moo le mu a ti miŋ ye a loŋ responsabilité le mu a ti, a si taa noo le Gambia, parce que jee mu a wuluu bankoo le ti. A maŋ ke jooteyaa ti miŋ ye a bali taa la jee, a maŋ ke silaŋ ti miŋ ye a bali taa la jee. Bari niŋ a taata siniŋ, kuu miŋ be laariŋ wo kunna to la, a niŋ ɲinnu si taa ɲoo soto noo le, i la wo ɲoo sotoo, siniŋ a faasaa baalu si wuli noo le, i niŋ mansakundaa ye duŋ ɲoo na miŋ be siiriŋ teŋ, wo kuwo balafaa a la bankoo diŋo niŋ a maŋ lafi i ye bula problème kono ate la kuwo kaŋ, wo fanaŋ naata ke sababoo ti, wo ye a tinna moolu ye a daani ka a ye ko hani niŋ i maŋ taa, ate faŋo naata a je ka a fo ko minnu ka a daani kana taa Gambia, ɲiŋ kamma la, a kana taa ke kuu ti a niŋ bankoo ɲaatonkoo teema, a niŋ a faasaa baalu teema. Siniŋ a kana taa tooroo naati bankoo moolu ye minnu ye a loŋ ko wolu le ye ate faasaa, a ko moolu ye ko ali bankoo kanu ɲaa wo ɲaa miŋ mu Gambia ti, tooɲaa fo niŋ ali kaaɲanta jee, bari moo te tambi noo la n na. Ɲiŋ fanaŋ mu miiroo ti miŋ ye a loŋ ko ŋa King Sport jayi jee baake, ŋa a tentu. Kaatuŋ moo miŋ ye i la bankoo kanu, i ye balafaa soto i la bankoo moolu ye, wo doroŋ doroŋ ne ka ɲiŋ hakkili siifaa soto, n kana kuu ke, n kana kuu fo, n kana duŋ kuu kono miŋ si ke n faasaa baalu ye mantooroo ti siniŋ, a ye ke problème ti bankoo kaŋ, hakkilimaa dammaa le ka ɲiŋ soto, wo naata ke sababoo ti, wo le ye a tinna n si a fo a la vacance, a lafita ka a passer Mali aniŋ Guinée Bissau aniŋ Sénégal jaŋ, a si naa muru kayira kono. M be duwaa la a ye jalla wa ala, Ala maa a la vacance kumfaa kuu la kayira la, ka bo Senegal jaŋ, Guinée Bissau, Mali, pour ka muru Amerika, a be siiriŋ daamiŋ. Ɲiŋ mu jaabiroo doo ti, n si miŋ fo wo fannaa la, baraka Modou Fall. Baadiŋolu, a be kibaaroolu kono hani bii, ate ɲiŋ Senegal diŋo i ka a fo muŋ ye ko Diary Sow, ye a yitandi nuŋ koomantoo la ka a fo ko a filita le nuŋ janvier karoo fo bii, kuu jamaa le kasaata a la kuwolu to. Senegal ministre i ka a fo muŋ ye ko Serigne Mbaye Thiam, muŋ ye a loŋ ko temboo muŋ na ate ɲiŋ Diary Sow a bi taa la Tubaabuduu France bankoo kaŋ, ka taa londoo kafu jee to, wo le ye a bambu nuŋ tumoo miŋ na a be nuŋ ministiriyaa la muŋ be marariŋ karandiroo la fannaa la. Ate wo Serigne Mbaye Thiam, wo le ye a yitandi bii ka a fo ko ate ɲiŋ Diary Sow ye leetaroo safee le ka a kii naŋ a ye, ka a yitandi a la ko ɲiŋ temboo a be Kairaba le kono France bankoo kaŋ. Kisikisiroo la fannaa la fanaŋ, enquêteurolu munnu ye a loŋ ko wolu le marariŋ kisikisiroo la fannaa la France bankoo kaŋ, wolu fanaŋ ye a yitandi le ka a fo ko ate ɲiŋ Diary Sow de, feŋ wo feŋ ne maŋ a soto, ate ɲiŋ Senegal diŋo muŋ ye a loŋ ko 2018 ka taa 2019 kaŋ, ye ate le tomboŋ ɲiŋ bankoo ɲiŋ kaŋ, ka a yitandi ka a fo ko ate le mu karandiŋo ti muŋ ye a loŋ ko wo le hakiloo yiriwaata karandiŋolu bee kaŋ, munnu ye a loŋ ko wolu le be Senegal jaŋ to. Baadiŋolu, na kibaari labaŋo, wo le mu ɲiŋ masiiba baa ti muŋ ye a loŋ ko ɲiŋ temboo a be laariŋ musoolu kaŋ, surtout Senegal bankoo kaŋ, kaatuŋ ɲiŋ temboo taamandiri ɲaa kutoolu le be keriŋ munnu ye a loŋ ko i ka musoo je le muŋ ye a loŋ ko balata a la, a si ɲiŋ siroolu taa, aniŋ boori kesoolu munnu ye a loŋ ko a maariyo be wo le miŋ na, fo muŋ si a tinna kataba kiliŋ a maariyo si naa baloo soto. Wo le naata naa masiiba baa ke ka a fo daameŋ to ko Pikine, Dakar kono, kaatuŋ sunkutoo le muŋ ye a loŋ ko sanji 20 wo le be a bulu, ate ɲiŋ sunkutoo ɲiŋ, a keemaa muŋ ye a loŋ ko wo le be Tubaabuduu, wo le ɲanta seyi la naŋ, bari ko ɲiŋ temboo a be mesiyaariŋ ne ruc, anduŋ a maŋ lafi a keemaa ye a tara wo ɲaama, wo le ye a tinna a naata naa duŋ ka ɲiŋ siroolu niŋ ɲiŋ boori kesoolu ɲiŋ taa ka i miŋ fo muŋ si a tinna a si baloo soto noo ɲaamiŋ, janniŋ a keemaa ɲiŋ be muru la naŋ. A komaaseta ka wo le taa tili 29 kono, a komaaseta fanaŋ ka baloo soto, bari moolu munnu ye a loŋ ko bii a siiɲoolu le mu wolu ti, wolu ye muŋ yitandi, wo le mu doroŋ ka a fo ko ate le wo baloo soto, niŋ muŋ ye a je i ka a loŋ ne ko ate de a be fuunoo kaŋ ne, kari kiliŋ kontoo kono, saasaa naata naa boyindi, ye a samba opitaaloo to, hani bii a maŋ naa soŋ noo ka ɲiŋ siroo ɲiŋ, boori kesoo ɲiŋ bula, a be continuer kaŋ ka a miŋ, fo Ala naata naa miŋ-jio ɲiŋ dooyaa wo kono. Wo to loŋ dokitoroolu naata naa a baadiŋolu ɲininkaa, ate ɲiŋ sunkutoo ɲiŋ a ka boori siifaalu munnu taa nuŋ, kabiriŋ i ye a yitandi i la, wo to loŋ i naata a fo a ye ko, wo booroo ɲiŋ de, wo le ye a tinna fo bii a taata dankuŋ Mansoo ma. Baadiŋolu, ka a yitandi ka a fo ko ate ɲiŋ boori siifaalu munnu ye a loŋ ko bii musoolu be a taa kaŋ fo muŋ si a tinna i si baloolu soto noo, a be siyaariŋ ne faŋ faŋ Dakar saatee kono jaŋ to, waafirilaalu bee tine soto kaŋ jee faŋ faŋ, kaatu a booroolu ɲiŋ soŋo foloota 1000 ne la ka taa fo 5000. Baadiŋolu, ɲiŋ ne keta kibaari dantaŋ ti na muŋ samana le bii, ali niŋ ali baadiŋ kanuntee, ali la kibaari janjanna ka a fo muŋ ye ko Mamadou Fall, ali la ɲiŋ chaîne to muŋ mu MFTV ti. Assalamu alaikum.